cu vancung khuai a vek rori si, vancungmi pawl te, Pathian sunlawinak ah le mino pawl an thiamnak parah cabiaknak thawn khat. Kannih kan kawhhran hi khuai ah mino kan tumpi nain khuai ah hi nupi nupa tlangval kan thlir a si. Tusun mino ka ti zat khuai ah nan sak kha zohṭhim taktak le zohṭhim nan si ti kha nan aw ta mawi nan thiam tuk ti kha hmaisa bik ah ka sim duh. Ding le tlak lo Pathian in caan ṭha in pek i tu vek ti cu caan sia le ram ṭhat lo lai ah kan hmai i ding thei ding i damnak in petu kan Pathian min hmaisa bik ah thangṭhat in ko seh. Amen. A pahnihnak ah kan kawhhran kan tantami Falam Baptist Church of Indiana kan ti i FBCI aiawh le tuṭum i kan ratnak aiawh i kan ratnak san Chin Community of Indiana kan ti i CCI, khami hmin ihsin, khami aiawh in Jesuh hmin in cabe ka lo buk ti kha pahnihnak ah ka sim duh. A pathumnak ah cun hitawk DBCF member zate, nauta bik ihsin upa bik, pastor siseh, upa pawl, department zate, caan in peknak parah kan lungawi zet ti kha ka sim duh. Ka ra tinten, rambuai hnu hi tu hi ka vei li, vei nga ranak a si. Kum 2022 ah kan pastor thawn ra dai. Ka ra tinten ni Siapa Sia Nehemiah in mino caan ah maw lo le a rem caan caan ah Pathian thu sim aw ti ṭheu nain ka rak el ringring i tuṭum hi kan rat ding kha cumi hrawng kan thleng ding ti cu a si i thusim ka dil cu si lo nain in rak pek i, cucu tuṭum cu hi a kan lo le si e, ka lo el lo khi cu pastor le evangelist cu kan si lo nain, kanmah lam i ti theimi si loin thazaang kan lak a si pang ah ti ka rak tinak cu si. A dang ka feh hlan te ah, a hlan i DBCF, okay. Hihi 1993 kum khat kimnak kan hmangnak si. Kan zate khazat kan si. Mipi lak i tomi khi Kawl khami lai ah ziang an ti si kha, oh, khui si, tlawm tampi lumi khami pawl kan sawm i mipi khan man si. Hihi Bible tlawm kai phah mi pawl kan si i a dunglam i background cangan pawl khi keimah i nganmi si. Aw, pei lo fehter ko, ngan ko. Te lo sa. Hihi a kum hnih kimnak thusimtu khi Mizo upa a si, a min ka thei cia nawn lo. Cule hi lai hi guitar ka rak thiam, guitar tuk ka rak thiam lai fang kha si, tu ka thiam nawn lo. Ka rak ka tuk i thum hrawng in ka sak thei. Tutu si, hihi khuasung i kan khawmnak, Angels High School an ti maw ka thei cia nawn lo, 95 a si kha kha, rugby sun khawmmi zate kan tluk awmi si. Himi a tlum ah a lai i ka la pa khi thuthang ṭha simtu si i, dang kha cu member pawl kan si ti kha a hlan i kan rak um dan ten theinak dingah khami te kha siseh la. Tusun ah mitu pastor pa sim vekin member 1000 leng lo nan si hi Pathian thluasuah ngaingai si. Khami zate ihsin tusun himi dinhmun thleng hi mangmang ngaingai ti kha ka sim duh i kan thu tampi kan lut hlan ah kha, tusun hi a hrek hrawng hi khi ziang ka ti ke, kanmah tu ka ratnak san zong le kawhhran thu tawite ka sim ding i a hrek hrawng kha Pathian thu mino thucah ti si, tawk i ka bulletin mino le thucah ti si, kami kha mino thucah pathum ti te kha in ka sak ding ka duh i mino thucah tawi pathum ti kha si ding. Kan kawhhran thu malte ka sim duh i kan umnak i kan kawhhran FBCI. Tusun i dinhmun ah Pathian in member le tu i ka rel dingmi hi tuangkhawmnak le khi pornak ah si loin Pathian min sunlawinak sawn ah mipi lak i sim than duhmi si. FBCI hi tu dinhmun ah Pathian zaangfahnak in member 2100 zikte kan um. Cucu USA i ummi Falam kawhhran ah cu tam bik lo kan si. Cule tu kan umnak khua hi Laimi 35,000 lenglo kan um ding ti ruah a si. Khami lakah Laimi kawhhran hlir hi 70 leng lo kan um. Kan tam zet, cucu member a mal bik hi 30 hrawng ihsin, member tam bik hi 3000 cik lai, 3000 luan an um. Unau Hakha lam, Zophei lam ti vek le kannih hi Pathian zaangfahnak in pali nganak hrawng kan si. Cuvek hmun i um cu kan si i, tu kan kawhhran dinhmun ah pastor panga kan nei i, senior pastor pakhat, associate pastor pahnih, cule mino pastor, CE pastor ti panga kan nei i, Sunday school hi saya 47 kan nei. Cule Sunday school tlawngta nauhak hi 560. Cucu si le a zirtu 47 siar lo ah volunteer kha 30 an um. Cumi nan zir i le class kha kan ṭhen i class 22 kan um. Cutin kan tam zet i, member i ṭhen li i ṭhen khat lai cu nauhak hlir an si ti kha Pathian in kan phu lo, biakinn in pek i, biakinn kan sak tum rero lai ah fund tla tu kan nei lo. Asinain COVID a rak cang tik te fang ah khan Mirang pawl in biakinn tumpi kan man hman i kan man ban lo mi, cucu eka a compound kha maw, eka 22 tumpi kha 1.9 million, million 2 kim lo deuh in, tu dinhmun ah tla kha cu iang lo lai si ding. Million 10, 11 lai si ding. Cucu Pathian in mangbangza in minung lam i kan beidong zik rero. Biakinn le kan sak thei lo, minung le kan thiam nawn lo ti hnuah Pathian a cang lai i tusun ah biakinn tumpi thawn le khatawk biakinn hmun ah bawhlung leknak pathum kan tuah ve ti. Cule nan rak zoh theu men hi badminton ti vek dangdang kha gym kha biakinn sungah um ci, rawl einak tu pawl siseh, Pathian in mangbangza ngaingai in, Mirang tampi biakinn an khar rero i, cucu kannih kan leng khar mi tete kha kannih Laimi pawl in kan luah vivo i, a ṭhenkhat tla cu a ṭhen in an ṭhen i, a ṭhen ngaingai ngah lo tikah dollar fangkhat te ding kha, an hmin ding kha, sa ṭhut tuah dingah ka ti, Mirang lam te ding ka um ti kha, Pathian in thluasuah kan tong dan a danglam ti kha ka rak sim duh. Cule tu ṭum kan rannak san bik hi mitu pastor pa kan rak sim i, CYMA chapter 20 mi an tuahnak ah kannih CCI, Chin Community of Indiana timi, khami ahcun Laimi zaten Falam, Hakha, Tidim, Lautu zaten kan khawm aw ṭheh i, khami ah kei hi Vice President tu i term hnihnak ṭuan lai ding a si. President in sawm le Vice President le Secretary in sawm i, tu ṭum ah Secretary le keimah lawng kan ra thei i, cumi cu, cumi ruangah tu ṭum hi kan ra sim ti kha cucu ka sim duh. Cule himi CCI hi kan danglamnak pakhat cu himi kawhhran 70 lenglo ka timi base i a hril awkmi a si. Kum thum veikhat kan hril awk i EC kha, khami kum thum veikhat ah khan ṭuanvo pek aw si, kawhhran in palai kan thlah i, cule kawhhran in contribution kum khat ah cuzat cuzat ti kan pek i, khami i a dingmi organization tumpi si te kan sim duh. Himi ah building pakhat kan luahmi um i, hnaṭuantu pali kan nei. Hnaṭuan hawsaktu siseh, cule program director kan nei i, assistant program director kan nei i, receptionist, cule part time hnaṭuanmi pakhat kan nei i, cuticun Laimi lawng si loin ramdangmi midum tirek tete, India lam tirek tete hna kha bawmnak an put tikah Chin Center an ra i, cuvek i hnaṭuanmi kan si ti kha himi tu kan ratnak a phuaisi thawn pehpar in ka sim duh. Kan umnak cu Laimi kan tam tuk tikah hnaṭuannak pakhat tla cu capo thungai nan sim i, Amazon nan thei ding i, warehouse kha tawk hnaṭuannak lar bik kha si. Laimi deuh hlir an si. Pakhat Mirang pa a rak siau ve i, hna ṭuan i ni thum hnu hrawng ah ka hna suak. Cucun mangbang i supervisor nih, "Ia, hna na suak," a ti. Lai ṭong ka thiam lo ti kha si. Kha tawk ah kha Lai ṭong deuh hlir kha biaknak si cu vekin hnaṭuannak tampi ah kha Mirang ṭong thiam tu lem lo in kha, kha biak hnaṭuannak tete ka um ti kha. Cucu ka tumnak lam dinhmun te kha a tawinak in ka rak sim thei tawk sehla. Tusun ah sim ding a tampi nan mino focus in ka sim duh i, hiting zo le a hrek la ki tam cik te hi mino nan si i, mino pawl hi thasun i in hruaitu ding nan si i, curuangah tusun ah mino ka focus ding nan kan zate tam si thotho ding kha hmaisabik ah ka sim duh i, ka thulu kha cu mino hrang i thucah tawi pathum ti si ding i, pathum hnak i tam tla cu tampi sim ding cu um rualrual in caan a tawi theinak dingah pathum te kan sim ding. Hitawk ah kan ngan zo i bulletin ah Jeremiah a tumpi 1 a fate 7 ihsin 8 kha ka rak siar ding. Asinain Bawipa in ka hnenah, "Ka no tuk lai," ti hlah. Ka lo thlahnak misenpi hnenah feh sawn awla sim ding i thu ka lo pek vekin an hnenah sim aw. Ṭih aw hlah, nan hnenah ka um ding i ka lo hum ding. Keimah Bawipa in ka sim zo a si, tiah i ti. Pathian in thuthiang ka siar in thluasuah pe sak hram seh. Amen. Hitawkah Jeremiah hi kan thei cio ding i, anih hi BC 625 hrawng i prophet a si. Anih hi Mirang in the weeping prophet an ti i, a ṭapmi prophet an ti. Khami san lai ah Jerusalem nasa zetin a rak tlasia i, khami hrangah ṭap ringringmi prophet a si. Mino te a si sin Pathian in kawhnak a tong i, khami i Bible bung cang te tu ka rak siarmi kha si. Pathian in minung hi in hmang thei ṭheh, pitar putar, nauhak upa, Abraham tatar hnu lawngah a hmangtu Moses pawl kha maw? Asinain mino pawl a hleice in nan no lai ah hril ding tampi nan nei lai ah, nan cak lai ah, nan thinlung fe vek i thil nan ti thei lai i, hril ding tampi nan nei lai ah Pathian thu nan thlun i amah nan rian kha Pathian in duh zetmi a si. Khami kha a thupi zetmi tla a si. Minung tampi cu Kawl nih kha cu kan no lai ah khi sum kan dawng ding, fimthiamnak kan hawl ding, asinain kan tar hnu lawngah bata ti ah maw kan hawl ding an ti. Asinain kannih zumtu ah cu si lo. Kan no lai ihsin Pathian thu hi kan si thei tawk in kan hawl dingmi kha Pathian in duhsakmi si. Kan cak lai ah hril ding tampi kan nei lai ah Pathian lo ih kan hril ding kha cucu Pathian in duhmi si, Pathian in hmang duhmi tla si ti kha hmaisabik ah ka sim duh. Thu pathum te tawi thei bik in ka rak sim ding i, a pakhatnak ah cun fimzirhnak maw ka ti ding, fimthiam zirhnak maw ka ti ding. Himi kan ti tikah tlawng i ca lawng ka si cuang lo in, kut thiamnak siseh, a dang thiamnak tampi maw, awnmawi lam a si ding, khami kanmah i kan ti theimi kan zirh ding kha a thupi zet. Mirang in cu wisdom lo le education ti ka pek duh i, hitawkah Thufim 1:7 kan thei duhmi, Pathian ṭihzah cu fimnak i hramthawknak a si. Mi aa pawl in fimnak le zirhnak kha ziangah an siar lo. Cule 4, 5, 7 khalah fimnak kha tlansan hlah awla a lo kilveng ding. Duhdawt awla himdam tein a lo humhim ding. Fimnak nei cu na tuah theimi thil thupi bik a si. Na neihmi hmuahhmuah hman man sehla fimnak cu nei aw, ti Bible in in fialmi le in forhmi le in fialmi tla si. Hitawkah himi Bible i Thufim 1:7 i fimnak a timi hi minung tampi nih kha cu Bible thiam pawl nih van lam i fimnak, thlarau fimnak a si an ti. A ziang pek a si khalah fimnak kan zirh ding hi Pathian in in duhsakmi si i a ṭulmi si ti tawk an sim duhmi si. Mino pawl nan thei maw ka thei lo i, Nelson Mandela thei kan um maw? Zasita thawng tia. Okay. Nelson Mandela hi khuitawk i ummi ha si ta kha? South Africa. Okay. Anih hi midum a si. Amah i rak timi cu ziang so ti si ahcun, "Weapon cannot change the world, but education is the most powerful weapon which can change the world." Fimnak, Hi hriamhrei ka ti ve cu ti, hriamhrei in leilung pumpi a thleng thei lo. Asinain fimnak in, fimzirnak cu leilung pumpi a thleng thei ti hi tawk a ti. Cule education is the foundation of peace and prosperity ti. Fimthiamnak hi Fimthiamnak cu daihnak le ṭhansonak ih hrampi a si ti. Asinain hi tawk ih kan cawhpolh lo ding ih ka duhmi cu tu kan ram dinhmun ahcun hriamhrei kha ruat kan kai. A hmaan. Asinain hi tawk ih a sim duhmi cu nikhat khat ah hriamhrei kai nawn lo ni a thleng le cumi tikah cabuai par ih thu le hla kan rel tikah fimthiamnak a ṭul, mifim kan ṭul, cathiammi kan ṭul, khami tikah kan fimthiamnak pawl kan ram kan tum ding timi kha sim duhmi si. Hitawk kan let, Mandela hi 1993 ih himi Nobel Peace Prize ngahmi si. South Africa nan thei ding ih, South Africa khi Africa ram lak ih midum le mingo cawhpolh ih ummi ram a si. An rak thleidan aw tuk, mingo tampi an um ve, midum an um ve, an ṭong cu Mirang a si cu maw? Si tikah mingo pawl ih midum kha an chiat thei tuk. Khami tikah hihi Mandela tla kha thawng a tlak ih kum 27 sung a lukcian thawn thawng kum 27 tlakmi a si. Asinain a suak hnuah de Klerk thawn South Africa ih president rak ṭuanmi si. Midum president kum a si bik ka timi cu, ziangah ti si le cu anih hi fimthiamnak thupi zia thei ih, ca ṭha tein a zir ih a ram ṭhangso dingin a hruaitu sungah cun khami thleidannak timi South Africa ram ih midum mingo thleidannak timi kha Mandela ruangah kha zianghman um lo timi kha thuanthu ih kan hmu theimi cu si. Cule pakhat lala Kawlram ih U Thant theitu kan um maw? Zo si. Zo e. Oh, nangmah thotho maw? Chu chin lam pek tu. Okay, ka thei nasa aw. U Thant, 1961 ihsin 71 tiang kum 10 sung. Himi UN ih khami lai ah cu General Secretary ti lo ih Secretary General an ti. Ralpi vei thumnak suak zik lo lo ih suak lo ding ih tuahtu hi amah U Thant a si. Anih mifim a si. Amah rak timi cu ziang a si ti si ahcun a ṭhangsomi miphun cu ca an siar ih ca siarmi miphun cu an ṭhangso a si, a ti. Curuangah tuisun ah fimthiamnak ca kan zir ding, kan ti thei, kan ban tawk tein, tlawng vek ih ca kan tuah thei lo hmanah ca kan siar ding. Kha kha kan ram ṭhangsonak le kan ṭulmi si ti kha mino pawl hrangah cucu pakhatnak a si sehla. A pahnihnak ahcun mi thleidannak lungput, Mirang in cu discrimination maw kan ti ding, lo le racism. Himi hi kanmah Laimi mipum mal bik le tiang ka ti ding, ṭong nei tam bik Laimi ah hi kan tam bik ding ka zum. Hitawk ah Reverend Doctor Martin Luther King Junior an thei thei taw, thei thotho maw? Anih kha midum a si ih, himi America ih civil rights movement ah nasa tukin a hruaitu a si. Amah ih timi cu ziang a si ti si ahcun, "Racism is not an opinion, it is an offense, and nobody is born racist. Society teaches it," a ti. Himi thleidannak timi hi kan suahpimi si lo. Nu pum sung kan rak suak ve te mi kan thleidang, mi nautatnak thinlung kan nei si lo in, kan kiangkap ummi in in zir, kan kiangkap ummi thil pawl ruangah le kan nu le pa, u le nau hnen ihsin kan cawngmi si a ti. Curuangah mi huat, mi nautat, kan ṭong bang lo ruangah maw, kan hmel bang lo ruangah maw, kan taksa vun bang lo ruangah maw, khavek ih mi nautat kan nei dingmi kha Baibal ih a duh lomi le a bikin a ṭhang rero laimi mino pawl ih kan tuah lo dingmi si. Hitawk ah Galati 3:20 ih a simmi cu, curuangah Judah mi le Jentail mi tiah thleidannak a um nawn lo. Sal le miluat karlak siseh, nunau le mipa karlak khalah siseh, thleidannak a um nawn lo. Nan zate in Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak sungah pakhat nan si, ti hi Baibal in simmi si. Curuangah kan no lai te ihsin pakhat le pakhat thleidannak siseh, kan duhmi bang a lo ruangah maw, kan thil tabor thak kuai luai ruangah maw, nautat ding le hmuhsuam ding kan si lo. Pathian ih bangdang ten tuah ṭheh ding kan si ti kha kan thei ding kha thupi zet. A pathumnak ahcun tumruhnak timi thupi zet ih, Mirang ṭong cu determination lo le commitment kan ti ding ih, Joshua 1:9 ah cak zet le ralṭha zet in um aw ti ih thu ka lo pekmi cu ziangtik hmanah hngilh hlah, ṭih hlah, na thinnau hlah, ziangahtile Bawipa na Pathian keimah in Bawipa na Pathian keimah in na fehnak kip ah ka lo umpi ding a si, tiah a ti. Galati 6:9 khalah. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo te ih kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Laimi pawl hi kan tumruh a si ti nain, hmakhatte ih sikpiat ol zet le hmakhatte ih letshaw ol zet mi kan tampi. Hitawk ah zohṭhim tlak zet ih pakhat ummi cu Thomas Alva Edison. Thomas Edison kan um maw? A thei kan um maw, na hak pawl? Zo si ta, Thomas Edison kha ziang si tuah? Leihri e, electric lo. Ani hi Thomas Edison hi tu himi electric kan hmu rero mi pawl hi ti. Himi mla sela thim ṭheh ding. A inn tla kang ṭheh, vei 1000 tiang a sam hnu ih a tuah suak mi si. Cucu kan dinhmun thawn zoh sehla, kei tla vei tampi cu vei thum ka try paih lo, cun tlang thil kan tuah tikah a harsa tikah kan give up mi men tho. Asinain tawkah Thomas Edison cu vei 1000 deng lo thil a sam, himi electric rak suak theinak dingah a inn tiang in kang ṭheh hman sehla, a neipinak ah cu a tumruhnak ruah hlawhtling kan hmu timi kha kan hmu thei. Le amah ih a sim pekmi cu, cumi hnak ih thupi sawn a simmi cu ziang a si ti si ahcun, ka hlawhtlinnak ih thuthup cu Bible ka siar ruangah a si, a ti. A lenglam ih kan hmuhmi kha cu vei 1000 a tuah sualmi ruangah a si nain, amah ih a thuthup ngaingai a simi kha cu Bible ih ka siar ruangah a si, hiti tumruhnak ka neihnak le ka give up lonak cu Bible hi a si ti cu ruangah, Bible kan siar ding tla hi mino pawl thupi zet ih, Bible ih meditation kan tuah ding tla hi tawkah kan fialmi si ti kha kan theih ṭul. Bible sungah beidong mai lo ih tumruh thupi zia tampi kan hmu ih, Joseph siseh, David siseh, Moses pawl an tumruhnak ruangah Pathian in hlawhtlinnak a pek ti kha tampi kan hmu thei ih, mi kha Bible ah a um ti kha tawkah ka sim duh fawn. A netnak ah tu sungah mino pawl, rinsanmi, kan ram a siat ruangah mi khua mi ram ah khitin kan ra tikah, duh vekin tlawngkai thei lo, duh vekin na ṭuan thei lo mi kan tampi ding. Asinain Pathian ṭihzah in le Pathian hngilh loin tumruhnak thawn Pathian kan ṭuan ding ih, midang thleidannak nei lo dingin le kan zir theimi fimthiamnak, kutthiamnak siseh, tlawng ih ca siseh, tindan tete kan kai theimi siseh, kan ti thei tawk suah in kan zir ahcun hlawhtlinnak Pathian in in pek ding a si timi kha hitawkah ka sim duh ih, kan zaten thucah tawite tawki kan ruah khawhmi parah Pathian in theinak dingin thluasuah peksak hram seh. Amen. Kan ti ding.